Ja, dass ich's däten dorf heit do sei dirft, des is wirklich e Freid. Ich sag Grüß Gott, liebe Gäste, Grüß Gott, liebe Leit. Ja, ich woaß net, was los is, die ersten Reihen hant heit geschondt. Mir geht's so fast wie em Pfarrer in der Kirch, der is aa den Anblick gewohnt. Ja, beruflich, do bin ich en Schullehrer, des tut der schönste Beruf wirklich sei, weil im Vormittag, do hab ich immer recht und am Nachmittag frei. Und was das Wörtchen Brexit auf Deutsch heißt, das geb ich eich zum Versteh. Das heißt auf Deutsch gesagt so viel wie: Sie hoffen, zuerst pfiat Gott sagen und nachher net geh. Ja, mit dene Inselhaffen und ihrem Brexit, do haben wir e sakrische Freid. Aber die letzten Wahlen in Amerika, die haben's bewiesen, es gibt noch blödere Leit. Und in Niederbayern, da starten se jetzt wieder ein neues Volksbegehren. Ich möcht's Ihnen ganz schnell verzählen. Und zwar kannst di jetzt eitragen, die SPD möchten se unter Artenschutz stellen. Ja, und die Heidi Klum, die wenn am Flughafen hiefahrt und muss zur Kontrolle, na klangen se's überall an. Und na kimmt die Angela Merkel, der glauben Se's so. Und warum dass der Prinz Charles die Camilla geheirat hat mit ihren Haflinger Biss, des hat den Grund, dass er auf die Familienfotos net dabei der Allergreislichste is. Und wennst jeden Samstag als Holzertlohner unterwegs bist wie ich, mein Lieber, glaubt's mir's, des is traurig und hiert, wenn ständig dabei zuschauen musst, weil wieder ein junger Mann mitten aus dem Leben gerissen wird. Aber ich hab net natürlich so ein paar Gstanzl, die ich vorbereit hab, für eich dabei. Schöne Leit sind im Publikum unten und drum schau ich gleich unter die Reih. Ja, da seh ich gleich einen ganz richtigen, da muss ich wirklich lachen. Sag einmal, was soll denn die Haarfarbe, tust du Werbung für e Schlumpfeis machen? Aber dabei verhält sich das ganz anders, das gehört sich verzählt. Er is ein Security und das is quasi sein Blauleid. Ja, du bist wahrscheinlich net der Allerstärker, des sag ich dir schon. Aber wenn man dich so anschaut, na fürcht man sich so. Jetzt schauen wir einmal ein und schauen wir unter die Leit. Da sind junge Dirndler, da is so recht weit. Du darfst schon weiter essen, lass dich von mir bitte net stören. Für ihn hat's bloß mehr ein Kickerl, der Leit, mir denkt's, wie da kann's was werden. Ja, die Sach, die is wirklich verzwickt. Ich woaß net, is die dei oane, die gar recht nickt. Weil wenn's nämlich so wär, dann muss er die fragen, na dürfen's darf nächstes Mal e andere haben. Ja, do sitzt aa recht scheen, i hab's ganz genau angschaut. Die haben's für en Haufe Blech ins Gsicht einebaut. Des hat natürlich einen großen Vorteil, des derf ma scho sagen. Macht er noch e Antenne hint den Tor auf, do kann der Blitz net einschlagen. Ja, i schau jetzt ganz genau hin. Hast du vielleicht Eisen im Mai aa noch drin? I woaß net, ob's dann dei alter Ader schnauft, weil wenn's du mol heiratst, na gheerst zammschrauft. Und dass du Strähnchen in die Haar hast, des hab i scho gspannt. Is des jetzt der letzte Schrei do in Deckendorf oder hat des Geld für en Bader net gelangt? Weil wenn's ganz rot werden sollt, des wär koi Problem. Dann dät ma alle miteinanner aa noch zammliegen. Ja, jetzt hab i vei scho wirklich gelacht. Sie hat's nämlich aufgehaut, sie hat des gemacht. Ja, des gfallt mir wirklich, des gfallt mir scho sehr. Die kimmt do selber anders aa net daher. Und er is natürlich ein modernes Kunstwerk, des seh i scho glei. E halbe die Malerwerkstatt hat er im Arm dran, was hast denn do alles dabei? I woaß net, den kannst doch du emol heiraten, des wär doch ein Traum. Weil wenn's du mol auf Nacht net schlafen kannst, dann kannst die Beutel anschauen. Aber Muckis, die hat er vei echt. So wie's du frisst, glaub i, des is net schlecht. Der kriegt bloß en Erdvieh, i woaß scho, wie's lauft. Er hat en obersten Sonder, hat er ihr gekauft. Und natürlich schau i aa dahinter, weil do gheert aa noch hergeschaut. Jetzt scheint doch gar koi Sunn ins Zelt ein, und du hast e Solaranlag aufgebaut. Aber wenn's du meinst, dass des in is, na lass des so. Des sind die Bavaria Darts, do derf ma Grüß Gott sagen, die sind aa heit do. Ja, ich weiß schon, ich singe genug, aber ich hab schon gesehen, ihr seid so illustre Trupp. Da sitzt aa e Scheener, da fang ich glei an. Du kannst di jetzt freie, ja, du kimmst jetzt dran. Die Sei hat gesagt, wenn's mit ihm ins Bett ma, na is allerhand. Weil wenn's finster is, na woaß net, hat's Gleischeibe oder en Schäl in der Hand. Aber des kann vorkommen, des sag ich dir in einem Satz. Es bestätigt sich wieder, ein schönes Gesicht braucht halt Platz. Ja, des hat schon demnächst einen Sinn. Du hast die Fläche in der Stilllegung drin. Schreib einmal an die EU, da is was dran. Da gibt's nämlich ein Flächenaufforstungsprogramm. Aber die Musikanten, die sind wirklich ganz hervorragend, mit denen haut des wirklich gut hin. Jetzt spielt's noch einmal en Roller nach und dann probieren wir gleich die Twist-Melodie. Holladi, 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 holladi. Es ist so wunderbar. Tralala, wenn ich für eich singe kann. Holadi, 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 jo. Es is e wahre Freid, meine liebe Leit. Ja, ich schau jetzt mol do um, ja, die Sache is recht fein. Zwei hübsche Damen sitzen an dem Tisch hier ganz allein. Ja, habt's ihr keine Männer, ja, do werd's ihr net froh. Weil wenn's ihr diesmal machen, schmuß ich eich noch schnell eins zo. Holadi, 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 ho. Es is so wunderbar, wenn ich für eich singe kann. Holadi, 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 ho. Es is e wahre Freid, meine liebe Leit. Ja, du hast mer jetzt koi Antwort geben, des is ein Problem. Dann wär's nämlich viel einfacher, die Sache wär recht schön. Ich schau jetzt mol do um, die liebe Leit, des mach ich schon. Mal eine kurze Frage, is e Jungsel heit aa do? Holadi, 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 ho. Es is so wunderbar, wenn ich für eich singe kann. Holadi, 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 ho. Es is e wahre Freid, meine liebe Leit. Ja, ich hab schon gsehn, von selwer geht nix, alles muss ich mache. Ich organisier des selwer, do gibt's was zum Lache. Jetzt ging's emol her, is zur Grazien, jetzt mache mer was aus. Das hoaßt, sitzen aa vorn, ja, denen feuert mit Applaus. Holadi, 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 ho. Es is so wunderbar, wenn ich für eich singe kann. Holadi, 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 ho. Es is e wahre Freid, meine liebe Leit. Soll ich sagen, was du do gmacht hast, ja, des is net übertrieben. Dem Elias Altmaier, ja, dem hast du jetzt geschrieben. Ich woaß net, passt der zu dir dazu, ich möcht mer anschauen. Weil wenn er net recht schee is, nachher kann des fast net glauben. Holadi, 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 ho. Es is so wunderbar, wenn ich für eich singe kann. Holadi, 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 ho. Es is e wahre Freid, meine liebe Leit. Ja, dass ich du do der Filme, hey, des is fei nicht erlaubt. Die Datenschutzerklärung hat uns diesen Charme geraubt. Ich muss dich do drauf hinweisen, des sag ich ungefragt. Aber dass ich des so sagen muss, hat der Festwirt mir gesagt. Holadi, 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 ho. Es is so wunderbar, wenn ich für eich singe kann. Holadi, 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 ho. Es is e wahre Freid, meine liebe Leit. Ja, du bist doch eigentlich braunhaarig, ja, des hab ich schon gsehn. Warum farbst dich denn du blond, was hast denn du für e Problem? Ich sag's Ihnen schon ganz ehrlich, ihm hat die Braune net gfreit. Jetzt hat er e Blondine, die is bloß mehr halber so gscheit. Holadi, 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 ho. Es is so wunderbar, wenn ich für eich singe kann. Holadi, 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 ho. Es is e wahre Freid, meine lieben Leit. Ja, jetzt mache mer noch was anders, liebe Leit, jetzt loss mol auf. Mir mache mer jetzt noch eine Stimmung, ja, do haue mer drauf. Ich hätt an euch jetzt eine Bitte, ja, des wär e Hit. Jetzt, wenn halt der Refrain kimmt, nachher klatsche mer alle mit. Holadi, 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 ho. Es is so wunderbar, wenn ich für eich singe kann. Holadi, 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 ho. Es is e wahre Freid, meine lieben Leit. Ja, alle beteiligen sich im Zelt, ja, des is brutal. Bloß der erste Tisch macht nicht mit, es is nicht Europawahl. Des heißt, man soll sich beteiligen, die Sach wär sehr schön. Drum dät i sagen zum Abschluss, kann's jetzt aa emol noch gehn. Holladi, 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 oh. Es ist so wunderbar, wenn ich für euch singen kann. Holladi, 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 oh. Es ist eine wahre Freid, meine lieben Leit. Ja, des war's jetzt für die erste Runde, i geb jetzt Ruh. I glaub, die Blonde do unten, die is da recht froh. I woaß schon, dass des wieder anders kimmt, wie die Lage steht. Weil's da hinten noch mit die Gschwister keins mehr weitergeht. Holladi, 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 oh. Es ist so wunderbar, wenn ich für euch singen kann. Holladi, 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 oh. Es ist eine wahre Freid, meine lieben Leit. Ja, vielen herzlichen Dank für die netten Appläuse. Und natürlich gehört es in Bayern dazu. Packen wir noch ein Prosit der Gemütlichkeit, weil für jeder Halbe haben wir ein Zehnerl. Also, ein Prosit, ein Prosit der Gemütlichkeit. Ein Prosit, ein Prosit der Gemütlichkeit. So, Achtung, Trinkspruch! Auf jedem Schiff, das dampft und segelt, gibt es einen, der die Putzfrau fegelt. Ist das Schiff auch noch so klein, einer muss die Putzfrau sein. In diesem Sinne, Prost, lasst es obe. Es geht im Anschluss weiter mit unserer hervorragenden Blaskapelle Süß. Die kriegen nochmal einen Applaus fürs Nachspielen. Und dann freuen wir uns auf den Auftritt der Geschwister Kainzmeier aus dem wunderschönen Altötting, gell, haben's gesagt. Wunderbar, also bis danach.